Hey, is me se Brian, agus is draíodóir mé. Tá go leor Cleasa dríochta ionta rólas agam, agus bím sig fólam cin nua a gcónaí. Bhfuil leat sa fólam cin daile bhéad a draíodóir? Inniu be mid ag fólam cin daile Cleasa dhéanú ag buintú sa just copán agus sop. Seán na rudaí tá dhaíocht. Sop. Copán pepper. Sisir. Gur an chopán seo, is gré chopán é, na é? Cin dair romana an sop seo a chuir tríd an chopán gan polthir sa bhain? Well, ní mar a hialtar a bhítar. Tá bun bréagán. Déanamid ón túsa. Bei codú díar do gine fuasta an chead chéim seo. Fuaigh sisir agus chur pol bug mun an chopán, lig mé tú an sop a chuir tríd. Inis, agus dunne fuasta fós ag tuairt codú dit. Tóg an dara copán agus gear ma bhain an chopán in na omlainne. Is é seo an bun bréga a thuirí marhil agus iontas ar an locht féhanna. Chur an bun bréga se sa chéad copán agus clúdaí an pol leis. Híle gur gré chopán é, na síle. Ber gurmar an chopán, díra mar seo, agus chur an sop suas tríd an balla ar fád. Cóirí an chopán legus í an bun bréga gart ag bun an chopán. Agus Abracadabra, is gré chopán a ríise. Agus sinné, inis beitún an Cleas ionta draíochta seo ina dodid cáirte, agus is cinse go mé ionta sáthú. Sinné wimstal leiniu, go dín chead le, coní art ag Cleasaart. Hi, is me se Anna, agus is bralam casa nua a ulla me gcónaí, agus is maithlam draíocht agus draíodóir. Bhfuil leat a film cén cuí le bhead ar draíodóir? Inniu bhaid mar ag film cén cuí le haragad a dúbal le draíocht, nach mé sé sin úsáideach. Seo an méid atá ag tastal út. Sé bhun, scissor, plata paper, tape gramahach, clúdach clitrach, feic é seo, tá trí bun ar an blata seo. 1, 2, 3. Ach nuair a dhéanam é seo, Abracadabra! Tá 1, 2, 3, 4, 5, 6 bun agam, a níos tá spáinní mé dit cén chuile é a dhéanamh. Ar dús tug an clúdach clitrach, gur an píosa popper a hiú na né, bí cínse duine fásta á le cairí leat. Anis tug an tape gramahach agus graming an clúdach clitrach do bhun an flata popper. Den cínse go bhfuil an clúdach clitrach ar fáil gramathe do bhun an flata. Anis is féidir le trí bhun a chur seach sa clúdach clitrach, bí cínse go bhfuil si do bhullach, agus go gcuiníonn tú an plata chorthum. 1, 2, 3. Anis tá tú réir chun an clasathe spant do dhaoine eile. Cóir na buin is ord is cóir de lucht feicne, an sin slánaí is stracha de lámh mar seo iad. Anis tuisrí na buin tá sa clúdach clitrach amach chomá, aber Abracadabra agus cóir amach iad. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anis tá de cuid airgid dúbailte agat leis an clas éisce seo. Fa réir, níl sé comhéasca sin airgid dúbailte gcónaí, sin é imsa go dtí an céadú eile, cuinneagar de Cleasaíocht. Hey, is me se Brian, agus is draíodóir mé. Tá go leor Cleasa draíochta ar rólas agam, agus bím sig fólam cin nua a gcónaí. Bhfuil leat sa fólam cin daile bhéad a draíodóir? Inniu be mid ag fólam cin dóid le spáinne go thuairt as box a cardaí. Seán na rudaí a dhaíocht. Box a cardaí. Sisir. Spáineag. Gur an spáineag uair seo. Ní féidir í a lúbú, tá sí deantas mital, is gré spáineagaí. Cin daibhfuil man an spáineag seo a ar is a gré box a cardaí seo mar sin.
well tá sé Harbh siimplí. Bé codú díart ó gine fuasta an Cleasa seo, gar pol bug go máhain an wogsa le siosar, mar seo. Ba dhear go se go mór sin go bhfuil tá cosna sponna ggéthar tríd gan stró, an na méo se go mór sin go sleuna an spannach tríd go thomláin. Inis, caiid tú an boxa ampar mar seo, le na bheici an locht féhan a gúil pol sa wogsa. Cur an spanna agus de sa wogsa, an ball ar fád síos agus dún an wogsa. Can í smaachtar an spanna le do leabhain seo, agus nar a bheith iontas ar an locht féhanna, tóg an spanna go maithas an wogsa ríis. Mar seo. Agus sin é, inis beidún an Cleas dríochta ionta seoinú dad cardide. Sin é wimsta an leniu, go dín headúir eile, can í art ag Cleasa art. Hey, is me se brian agus is draíodóir mé. Tá go leor Cleasa dríochta ionta arálas agam, agus bím sig fólam cin nua a gcónaí. Bhfuil leat sa fólam cin dail a bheith a draíodóir? Aniu, be me ag fólam cin dail a Cleasa anu ag buint úsáideas physic. Seán na rudí tá díthart. Marker 2. Glunne isce. Pepar dacha. Dús, chud é cheann athrénú. Tarlíonn athrénú nar haon solas ar bháilir slí agus é bogu rud a bhain go rud eile. Tarlíonn sé seo nar haon solas ón léir is seas an isce, is fíric physice tón. Tá Cleasa seo anoras ar fád. Dús fáid písa pepar dacha, is cuma cinntathe tón. Tóg marker 2 agus tar an said mhór ar an pepar. Jin cinse go se ansáil ar cin seán ó se ag dal. Dús fáid glunne crunn mar seo agus lín le heiscí. Fáid an písa pepar agus curtíú hiar dia. Boga ó hiú go tíú, suas agus síos. Beici an locht bheithanna gwail an taidig dollar wallar slí. Nar heispan an tú ríis tí fa mar seo, be an taidir as mar a bhíse, na draíochtú le. Agus sin é, ní chaid tú rudidir bí le dhéanú, mar gur éacht álaíochta tón, as cinse go gratiúdóid cardide gur Cleas ionta draíochta tón. Sin é wimsta an leniu, go dín headúir eile, can í art ag Cleasa art. Hi, is Misha Anna, agus is bralam Cleasa nua olam a gcónaí, agus is maithlam dríochta agus draíodóirí. Bhfuil leat a fellm cén cuaile bad a draíodóir? In Juve Magic Film, cén cuaile foscín popper chur gléim le dríocht. Seo an méid atá ag tastal uch. Nota de hero. Rá oscín popper. Agus sin é. Feic ar an nota seo. Abracadabra, ten an foscíní popper lubathe le chéile. Anis tá spanní méid dit cén cuaile na a dhéanamh. Dús, tug an dá oscín popper I do love. Duine na foscíní popper cheangal le chéile gan láb a lagan orthú. Bei sé Jackar. Anis tug an nota €10. Filig ro S, mar seo é. Is féidir le ceann de na foscíní popper a chur ar thaobh amháin den nota, agus an ceann eile ar an taobh eile. Tá sé an éasca an Cleas seo a dhéanamh. Bear ghraim ar an dá thaobh den nota, agus tarang óna chéile I go maith. Agus féach, léimeann an foscíní popper straach na chéile. Abracadabra! Anis, tá an Cleas aimse agat, agus cinál bob bilte agat ar an lucht féachna, mar ceangal tú na foscíní le chéile. Sin é sa go dtí an céad eile.
cuinegar de Claasaíocht. Hey, is me Brian, agus is dríochta mé. Tá go leor Cleasa dríochta ionta rólas agam, agus bíam sig fólam cin nua a gcónaí. Bhfuil at sa fólam cin daile bhéad a dríochta? Inniu, be me ag fólam cin daile a Cleasa dhéanú ag buintú sa just pan leithe magnéda. Níl eolart a rud amháin dain Cleas for a seo. Pan leithe. Agus sin é. Tá Cleas seo an-áras ar fád. Is mailam sa mlá jaas úsáid le bréir an pan leithe, agus mlá clé úsáid leis an dríochta dhéanú. Ahas cuma, úsáid cipí leabhas compordí deitse. Agus an Cleas dríochta seo a dhéanú agat, tan chumar an scéal go tuig bréir de rástan seo at tan dríochta tarlú, a ní mar a hialtar a vítar. Nar bhear mar rásta mar seo, scílam leis an fan luithe, agus an chumar chun an pan luithe magnéide na gramí de mo leo. In na réire, na chur má mo leo háart ar mar rásta, híd má má chóirmhéir agus friú mar an fan luithe, na deitú sé nar a scíl me leis mar seo. Is féidir leat fáil ré leis an fan luithe magnéide seo at de leo a flabú síos ar an tebla, mar seo. Agus Abracadabra, tan magnéid imithe. Nar lugan tú de leabhar an tebla, bug de chóirmhéir siar go gasta. In sin cast de leo háart agus feici an nach féhanna nar a rudidir bír de leo le bréir an fan luithe magnéide, na dríochta le. Agus sin é, inis beidú abal an Cleas ionta dríochta seo dhéanú dodid cairde agus is cinse go mé ionta sarú. Sin é bhuam stan leniu, go dtíon head eile, coní art ag Cleasaíocht.